please you. Just let me know what it is you would have me do, Lord. Hey, Frank, Ed's here and he needs some old clothes for the mission. You want to give him your old leather jacket? No way. I can get $20 for that easy. Yeah, okay. Oh, Lord, your will is all I want. Just lead me and I will follow. Ed's also helping with the food drive at church, wants to know if you can help. Hey, stacking lima beans all weekend is not my idea of excitement. Okay, I'll tell him you'll be busy. Fine. Oh, Lord, I just want to do great things for you. Hey, Frank, Dugan just called. He got kicked out of his dorm and needs a place to stay. Can he stay here for the night? No way, man. Dugan's a hog. Tell him to call Ed. Okay. Oh, Lord, anything you want, just tell me. Prayer. It's more than just talking to God. Another message from Lifeline Productions, the comic strip of radio, at lifelinepro.com. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagpapakasal? Una muna, it is our firm belief that we need to uphold the original intent of God for marriage, the family, and for our nation. We disagree with any effort that would abbreviate them. We need to affirm God's biblical design for a man and a woman, and thus we must uphold the biblical teaching, so we are very strong in this, that marriage is instituted by God, and that is between man and a woman. The scripture states in Proverbs chapter 14, verse 34, "Righteousness exalts a nation, but sin is a disgrace to any people." Ang tinig ni Bishop Noel Pantoja ng Philippine Council of Evangelical Churches. Para sa mas malalim na kaalaman sa panuntunan ng Biblia sa usaping ito, bisitahin ang website ng Philippine Council of Evangelical Churches. Bilang mga mananampalataya, ano ang dapat nating panuntunan sa pakikitungo sa kapwa? Ang LGBTQ community, they belong also to the family of God by virtue of God's creation. Kaya lang, tayo namang mga evangelical Christians and Bible believing, we believe in the spiritual rebirth by virtue of our spiritual regeneration. Nagiging anak tayo ng Diyos kung tayo ay tumanggap sa Kanya. Pero, by virtue of God's creation, pantay-pantay tayo doon. Now, dapat maging malinaw din yung posisyon natin. Ang same-sex relationship, ang same-sex union is not allowed by God in the Bible. So, dapat tignan natin yung biblical perspectives, pero dapat alamin din natin yung mga legal perspectives ng bawat miyembro ng community. Dapat ang bawat isa na mamamayan ay protected ng batas at dapat bigyan sila ng equal treatment. Ang tinig ni Bishop Noel Pantoja ng Philippine Council of Evangelical Churches. Para sa mas malalim na kaalaman sa panuntunan ng Biblia sa usaping ito, bisitahin ang website ng Philippine Council of Evangelical Churches. Mga kids! Ready na ba kayo? Are you ready? Tuwing Sunday morning, makakasama niyo kami para mag-enjoy sa mga kwento mula sa Bible. May kantahan at sayawan din. Kaya huwag kalimutan makinig every Sunday, 7:30 a.m. sa 1116 DXAS, your community radio. Mapapanood din ang Move Kids Radio sa ating official FB page and YouTube channel. Kita-kits, mga ka-Move! Move Kids Radio! Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang ta paawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 iban kapatan tag 5 minit ha maynaat ini. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa tanan. Sung kamu lanjal kamu, yari na isab in program ta Radyu sin Kawman ha 1116 DXAS, your community radio. Kayo po'y nakikinig pa rin sa ating radyo stasyon, ang Radyo Komunidad. Yan, kamusta, kamusta? Maunu-unu kamu isab, manga tuwan, manga dayang, no? Maunu-unu isab in manga kabarangay ta ha pila adlaw limabay-labay yaun. Siyempre, ha, ini amun, yan na kita isab nakabalik. Nakapag-recharge, no? Amun mataud manga issue, mataud manga kiyalabayan. Di ba? Marami tayong mga dinaanan. Oo, at siyempre, no, amun ha manga kiyalabayan yadtu, awn isab biya' manga kapuputan, no, awn isab biya' manga ini kiyasulayan, no, tiyan in manga nuevo experience, no, tiyan in manga nuevo discovery. Siyempre, ha, in Radyu sin Kawman isab di ha 1116 DXAS, pwede, ha, na todo, no? Pwede po sa lahat, labi na ha manga sila isab, no? Ha manga avid na listener ta yan. Iban, oy, bago ku kalupahan, no, announcement isab, ha, yaun awn kita three winners. Ha manga timaug yadtu isab, ini pwede niyu, atawa manjari niyu na isab yan hi-claim. Oo, no, mari pa station. Uy, in hambuuk pala winner isab, ha. Hello, mother. Good morning, ha. Salam isab, no. Buenas. Oo, duun kaymu. Okay. Ay, ayan, timing. Eto, no, in pag-claim, ha, sin prize, no, sin prize mu. Ha, ito nga papremyo ay, oo, ini pwede na ini hilabay, no, madtu pa kanila isab kay mother, ha. Oo, pero amun ha hambuuk isab winner ta, no, yung isang winner natin, ini, oo, yari, ha, hi 29699. Oo, bang kaw nagdurungug isab, ha, 29699. Okay, no, ini para ma-claim ini in prize. Ay, na-claim na pala ini, na-claim na pala hi ha 29699, no. Yari isab, ha, oo, siyempre, 6680, iban, hawnu pa, hisiyu pa in manga dimaug yadtu, no, ha. Ayan, kasi, para isab, para ma-claim niyu na mari in manga prizes. Oo, no? Sin kamu isab, no? Siyempre, mari lang kamu isab ha station ha 1116 DXAS, your community radio, ha Veterans Avenue. Oo, ya, yari isab kita ha Zamboanga City, ha second floor, FIDCO Building. No, yari na kami nagdaraig iban sin Department of Foreign Affairs atawa DFA. So, bang kamu isab, bang niyu tuud kaingatan, no, atawa kiyalabayan niyu na yan, pwede niyu isab, ha, ini hi-claim mari pa station. Okay, no? So, ayan, hambuuk na isab adlaw, no? Una semana, yan, 1 week na isab. Ini manga bagay, manga kabarangay. Awn pa ba nakapin? Ha? Awn pa ba nakapin ha manga kuwan ta? Ini kunel di atun manga budget. Oo, meron pa bang natira? Kasi kung wala na, ayan, no? Bang wayruun na isab nakapin kasi kaya ta mu way mangi', no? In amun mag-shopping, in mamasyal, oo, amu hambuuk isab yan ha nagdirihil, iban nagpapakusug da isab, no? Nagbibigay yan saya at nagpapalakas din sa atin, no? Kasi, alam mo, in advantage kasi, no, in marayaw isab bang kita manga makasulay, di ba? Amun laung ta, awn kita isab manga ba'gu manga experience, no? Ini makarihil yadtu kusug, no? Nagbibigay yun lakas kasi bakit, no? Gusto mong, siyempre, gusto mong ulitin, no? Gusto mong maka-experience ulit. Biya' sawpama mag-swimming, no? Atawa mag-outing. Atawa, yari, ini makatabang kita. No? Nakapagbigay ka ng ayuda sa iba, no? Ini Mabaya' mu tuud balikan. No, mabaya' mu tuud hinangun magbalik. So, in problema, kagunahan mu na isab mami, atawa kagunahan mu na isab gumastu. Di ba? Oo, kasi siyempre baka may babayaran ka, no, may bibilhin kang mga kailangan para ipamigay. So, in pangasubu biya' yaun isab, hawnu mu kawaun? Di ba? Saan mo yung kukunin, no? Awn didtu sa kakunel mga resources, mga galamitun, akil yausa tu or yadali tu na urhente. So, ini, in kaibanan, no? Siyempre, in dugaing isab, in kapital nila, amu in unu, in usaha, in hinang nila, no? So, amu in nagdirihil katu' kusug, no? Nagdirihil katu'taniyu tuyu', para yaun namun mahinang ta magbalik. Biya' da sin magpa-school, no? Ha manga nagdurungug isab, siyempre, balik school na. Oo, ha, ini, ubus na in, unu in pagtawag nila yan? Tagna' yadtu katumtuman ku in pagtawag namu', vacation 15 days. Ha? Imabut ba 15 diya? Ha? 2 weeks? Imabut ba tu? Biya' imabut da isab, no? 15 days in pagtawag vacation, 15 days. Pero in tawag pala yan, semestral break. No, so, ubus na in first and second, ano ini, second period, first period, first period ba in tawag yadtu? First period iban second period. Ubus yadtu third, fourth, ha? So, semestral break. Ubus na, balik klase na pud. Ha? Oo. So, di ba? Yan, ha, hamon, ha manga nagpapa-school, siguro manga nagdurungug, shout out, good morning, salam, isab, no? Ha manga parents. Oo, kanda, yan, pa manga kaamaan, kainaan, no? Kaingatan ku isab in parasahan sin amun excited kita. No, excited yan pa amun kakita' mu isab, makapa-school, ba'gu in bag, ha? Yaun amun, kaingatan mu, ini, malaggu' tuud, no? Malaggu' tuud in tabang atawa in contribution, ha? Yaun bang in bata'. Kaingatan mu sa kabarangay, no? Ini normal. Bata' yan eh. Manga bata', no? Amun, awn tuud sila, manga paghinangun, amun laung ta ini di' basta-basta makaapas magtuy in baran iban pikilan. Ha? Oo. Aku isab, no, although bukun pa aku isab ama', no, pero amun ha pag-ipat isab sin bata', no, ini, aku awn aku naipat isab na napa-school, dayng ha grade school sampay pa college, kaingatan mu, awn ini sila manga yaun, in bata', no, in bata' school, awn yan, atawa in manga kabataan, awn sila manga pagtiyatali', awn sila manga hihinang, ha, yaun amun, di', siyempre, di' magkugdan, iban sin ha, unu in pipikil ta, no, amun bilang parents, no, maas, guardian, pero kaingatan mu, yaun hambuuk ha manga, bukun, yari bukun kita expert, no, siguro ha manga nagdurungug, baka awn pa nga mas expert. Pero kaingatan mu, ini hambuuk lang ha manga kita' ku isab na effective. Maramu siya, in bata', no, maramu yan magbichara. Di ba? Kapag ini amun mapahati mu kaniya, in amun unu in subay niya hinangun, atawa unu in mayta' subay niya yadtu hinangun. Oo, amu lang isab, awn kaibanan tabiya' yaun, no? Ini tiyatali' tabiya' automatic ba? Biya' robot in bata'. Amun, hangkan na, mahunit, ini sobra in pagka-critical, bang amun in bata', pasaran mu atawa di' mu dihilan waktu. Importante, no? Kaingatan mu sa kabarangay, biya' yaun. Kaingatan mu, laung pa nila, di' na laung niya makapanaw in tau, bang niya way diyara in cellphone. Awn nag-happen, no, duwa adlaw. Siguro duwa adlaw straight. Kiyabin in cellphone. Kiyabin ku in cellphone ku, way aku nagdara cellphone unu-unu. Ini, muna-muna lang, no? First, amu laung the first time, amu laung ta sa simula lang, no? Medyo mahirap kasi nga, yan anad ya kita kay tiyan cellphone, pero 5 minuto, 10 minuto, 20, 30, no? Hanggang umabot na ng mga 5 hours, walang hawak na cellphone, okay ra isab. Oo, bihaun na, yaun, biya' manga nabiyaksa na. Ha? Sanay na, no? Anad, yan anad na maya cellphone, no? Hangkan na di' ku na, bihaun di' ku na manga paglawagun bang hawnu in cellphone ku. Amu lang isab siyempre kagunahan ha hinang, no? Na trabaho, o, okay, baka siya ni manga contact, no? Di ba? O manga magtawag, ini. Pero kita mu, yan kabarangay, hambuuk lang ha manga ini kagunahan. Atawa maluhay, maluhay ra isab hinduan, iban pahatihun, no, in bata', labi na isab bang dihilan mu tuud waktu, amun hipahati, no, amun kanila. Yari, sambat ku bukun isab expert, no, iban bukun pa isab talus in story. Masi pa isab nag-i-school in amun jiyajaga-jagahan ku, amun iipat-ipat da isab. Pero, kita mu ha katan, no, awn sadja explanation. No, kasi amun ha explanation na tu, siyempre, tantu isab kahatihan nila yan. O, ayaw mu sadja hinangun biya' automatic, no? In bata' bang ha kuwan nila, no? Pero kita mu, ini sobra, ha? Sobra isab siya ini amun kuyag ta, di ba? Ha amun ini hawnu sila. Oo, ha? Di' mu yan basta-basta laung niya ma-explain. Okay, so siyempre, manga kabarangay isab, manga tuwan, manga dayang, oo. Yari kita isab nagkabalik, hambuuk na isab ini adlaw, hangkapitu, 1 week. Oo, kita na isab makapagsama-sama. Alright, siyempre, na di' atun manga uban, no, manga kabarangay, kayo po'y nakikinig pa rin dito sa 1116 DXAS, your community radio, 57th year. Kay mantag 7 tahun na isab. Ayan, siyempre, ha, hambuuk na isab adlaw, in kitaniyu isab ini makapag-imun-imun, makapagtipun-tipun. Di ba? Adlaw-adlaw isab yan, manga tuwan, manga dayang, no? Amun ini manga topic natu' taniyu isab. Unu-unu. In amun manga adlaw pa adlaw isab pagkalabayan ta. Oo, so adlaw ini, siyempre, hambuuk isab, ha, awn na kita isab hambuuk ini topic. So na kita topic, manga kabarangay, no? Pero pwede kamu mag-comment, ha? Kaingatan mu, pwede kamu mag-comment, no? Manjari kamu isab magpara sin manga ini idea atawa unu in manga text messages, no? Pwede lang. Okay, so hawnu niyu hipara yan atawa hawnu niyu hi-text? Dii ha cellphone number ta, no? Amu in 09162966625. Okay, 09162966625. Okay, pwede kamu magpara isab sin manga topic, no? Atawa pwede niyu hipara din in manga story niyu, atawa in manga feedback, manga comment. Yan, pwede ta isab yan basahun. No, basta amun para, no, para sa lahat. Alright, so, yan in cellphone number ta isab, ha. And siyempre, no, ha manga sila nangangasubu isab, no, tumubin, biya' diin kami ini, taka, ha, di' na kami matagi mag-load, di' na kami amun ini mag-text. O, pwede na isab ha kuwan. Ha, unu yan, Facebook, social media. O, pwede kamu isab, ha, duun ha Facebook account, no, sin DXAS. Awn kita Facebook page, siyempre. Alright, so in Facebook page isab, ha, yan, 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Alright, okay, isab, siyempre, no, ha manga kabarangay ta duun yan ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi. Oo, no, yan, amu na continue isab in manga development, in manga project, no. Kamusta kamu isab duun, manga kabarangay, ha? In manga sila amun way pagbati lauli isab ha manga opisina na biya' yaun, no, siguru busy-busy. Yan, siguru manga kaibanan katu'taniyu duun naka-monitor isab ha program. Siyempre, di isab ha 98, 98 barangay, 98 kawman isab di ha Zamboanga City. Ayan, no, oo. Kamusta, kamusta, maunu-unu kamu isab, ha? Manga kabarangay ta yan, amun yan sila ha bay biya' yaun. No, bang kamu way iban. Ayan, no, aku isab in iban niyu. Sampay gana-gana pa Lisagang Pu' tagduwa yaun. Yan, no, radyo sin kawman isab, manga tuwan, manga dayang, Lisagang Pu' iban tunga' pa Lisagang Pu' tagduwa. Di isab ha radio station ta ha 1116 DXAS, no, lisag 5 pa lisag 6 sin mahapun. Lisag 5 sin mahinaat pa lisag 6 sin mahapun isab in broadcast. Ini bang hawnu, di in radyo komunidad. No, in manga issue, in manga topic isab sin community, amun manjari ta isab yan ini pag-istoryahan, iban pagmiting-mitingan. Alright, okay, isab ha. Siyempre, manga tuwan, manga dayang, ha, in unu-unu katan isab ha, ini patumtum sadja. Way isab biya' laung ta nagpasaula-ula atawa nag-iingat-ingat, no? In kami isab di amun laung ta ini nakabase da isab ha manga expert, no? Awn kita ini manga iban, manga kabagayan isab ini manga professional. Amun ini nagsusurvey ha manga topic ta isab. Iban adlaw-adlaw, no? Siyempre, ha manga interview, manga magkatabuk ta isab. So, minsan hisiyu, pwede, ha, in manga story niyu isab, manga kabarangay. Siyempre, di', bang kamu isab laung ta manga maluman atawa di' niyu isab mabaya', no? Ini hipaingat in manga background, ha, utumubin, ini awn aku story hipara kaymu sa' ayaw mu na sabbuta in ngan ku. O, kasi di' aku mabaya', no? So, manjari, pwede niyu yan hi-send mari pa manga contact ta yadtu. Okay, no? Ha cellphone number ta, pwede niyu hipara in manga topic atawa in manga message niyu isab ha 09162966625. Atawa isab duun ha ini Facebook account, no? 1116 DXAS, your community radio. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang, ha, in 1116 DXAS, your community radio, hambuuk kita isab ini ha radio stations in Far East Broadcasting Company, non-profit, non-commercial radio station. Nag-ooperate di ha Sambuwangan, labi na kayman tahun, no? Okay, siyempre aku isab in kabarangay, in bagay, taymanghud, anak pangtungud isab hi Utumubin. Yari isab in unu-unu katan, no, sibu'-sibu' kita isab ha mata sin Tuhan, no, piyapanjari buhi' kita ha adlaw ini sa', manga tuwan, manga dayang. Kaingatan mu, ini laung pa nila, unu in nahinang. Okay, atawa awn manga waktu, awn manga tau, ini, di' ku isab mabaya' iyanun na in sila nalupa. Oh, hindi naman. Minsan, alam mo kasi, yung tao, no, in tau sadja yan, amun, awn kita diyungug, atawa awn kita mismo na kiyalabayan. Ini amun, maiyan mu, no, atawa maiyan ku isab, landu' tuud kita kiyasakitan, no? May mga bagay, may mga panahon talaga na tayo ay makakaranas, no? Or tayo ay dadaan sa amun kiyasakitan kita. Ha? Ini, siguru pa manga nagdurungug biya' yaun, manjari mu balikan, manjari mu bang mu katumtuman. Ha? Awn yan manga masa, awn yan manga waktu, amun, awn tuud nahinang kaymu in tau. In tau ini na sobra in sakit. Ha? Atawa ini laung ta, minsan manjari isab ba, way kaw kiyasakitan, amu sadja laung ta sobra in inggit natu', no? Aku, mataud na din, no? Mataud na aku isab manga waktu amun awn manga kainggitan, di ba? O, siguru iyanun mu, inggitero ti Utumubin, no? In tau kita. Ha, labi na bang amun ha waktu ini bata' pa kaw, oo, ini, awn aku manga kakilahan tagna' manga bagay, no, manga pangtungud, na ini magpangtungud ha dugu', no, iban magbagay, amun laung ta, magbagay laung niya amun maglabay, ha, lumabay, ini, matawag mu siya bagay, bang kaw daakun, no, matawag mu siya bagay, atawa kakilahan kaw laung niya, tawagun kaw bagay, bang awn kagunahan, di ba? Awn manga waktu, di ba, may manga panahon na ganun, no, na ituturing kang kaibigan kasi may kailangan. Oo, no, gagawin kang utusan, ha? Masakit siya, no, ini bang mu taliun, sa' bang ku katumtuman, ini amu yadtu in manga tau isab, no, maiyan mu, manga bagay. Amun manga bagay, limabay. No, limabay sadja sila. Ha? Yaun, awn isab manga bagay, timuna' tuud, na sampay pa biya' yaun, bagay mu pa rin. No? Iban, mismo, ha, awn time sa pamilya. Yan, pa manga nagdurungug, no, masakit, di' ta man yan isab laung ta mabaya' amun aminun, no, ayaw man nating isipin. Kasi masakit talaga, no, masakit tuud bang mu tali-taliun amun mismo pamilya mu, kadugu' mu, di' kaw kakilahan. Ha? Ini, misan kamu nagdaraig na. Ha? Ikaw ba nakasulay na atawa nakarungug na ba kaw na kaingatan niyu, kamu karuwa, ha? Siyempre, dayn sin kasibi'-sibi' niyu, nag-aagad na kamu. Ubus, ha? Diyungug mu. Iyasubu siya sin dugaing tau. In pangtungud mu, ha? Iyasubu sin dugaing tau. Laung niya, "Ay, kakilahan mu tuud yaun siya." Oo. Ha? Pasal sin amun ini, ha? medyo mataas, di ba, in pangatud sin kaibanan ha baran nila. Amun ini karungugan mu, in hisambag madtu pa tau amun nangasubu kaniya. Yung isasagot, no, mismo doon. Pinsan mu yan, pamilya mu, tapos tatanungin ng kaibigan mu, "Uy, magkakilala pala kayo," no? Tapos iyanun sin pagtungud mu, "Ah, oo, kakilahan ku yan siya," no? "Magkakilala kami." Di ba? Amun, mayta' niya di' maiyan, no? Ikaw siguru sa ba, nagdurungug biya' yaun, no? Awn ba waktu biya' yadtu, ha? In mismo pamilya mu, kadugu' mu, sa' maluman kaw, mamayta' sin amun magpangtungud kamu pasal sin, ha, maray, unu ba? Ha, ini, laung pa nga duun na, laung pa nga, kabarangay, no, kaya tamu in patumtum kātu'niyu. In unu, ha? In panyap, in alta', awn kita di ha dunya. Di ba? Yan siya. Yan, yan. Oo, malingkat, mataud, iban, siyempre, bang mu siya usalun, awn isab magbalik kaymu. Amu yadtu in advantage, no? Yun yung advantage naman kapag meron kang ari-arian. Di ba? Kapag kailangan mo or kapag ginamit mo, ini awn balik kaymu. Di ba? May balik sa'yo. No? Kumbaga, ini, biya' ba sin bang kaw laung niya mami ilaw, bumbilya, ubus in ari-arian mu amu na in kuryente mu, sapantun biya' yadtu. So, bang mu siya usalun, awn, di ba? Oo, bukun biya' sin ikaw taga bumbilya sa' way kuryente mu. Ha? Nakasulay na kaw sin biya' yadtu, awn kaw bulb. Sa' way kaw nakakunik ha Zamcelco. Way kuryente. Ha? Minsan pa biya' diin in lingkat sin bulb, no? Kahit gaano pa kaganda yung electric na gamit mo, since wala ka namang electricity, way da sab kaw kuryente, di ba? Di mo pa rin siya mausal. Di da gumuwa' in lingkat niya. Kasi di' mu mausal. Ha? Biya' yadtu siya, sapantun biya' yadtu kabarangay, no? So, in alta', no? Ini, way mangi' duun. Di ba? Siguro pa mga nagdurungug, no? Yung marami kang ari-arian, wala ding, walang kuwan yun, no? Walang atraso or walang kaso doon. Oo. Amu sadja isab, laung niya, ha? Ini, bang mu tali-taliun sadja. Bang mu tali-taliun, no? Ini bukun kita in nagkakabayaan. Di ba? Hindi natin hawak. Oo, siguro kaw, sobrang ingat mu na, no? Amun, grabe na in pagkamaya' mu, grabe na in pag-ipat mu sin baran mu, no? Pag-preserve sin ikaw, no, mismo. Sa' di' mu pa rin kontrolado, no? Atawa bukun ta, di' ta ra kaingatan. Anytime. Ha? Ini na, way laung niya kasiguraduhan, no? Bukun siguru, bukun kita sure. Amu sadja isab, makainu-inu, di ba? Yadtu nga, magbalik kita didtu, ha. Awn manga tau. Oo. In amun, in pangasubu sadja, no? In pangaddatan ta biya' yaun. Amun biya' di', bang mu aturun in hambuuk tau. Pagkahi atawa bukun, bangsa man atawa bukun. No, yung tanong lang diyan, no, minsan kasi, dahil lang meron ka lang naging bad experience, no? Meron ka lang bad experience sa isang tao, eh, nilalahat mo, di ba? Amun laung na-generalize, no? Amun katan na sila. Liyapay mu na sampay in manga way panghati, way lamud. Awn da isab, di ba? Awn da isab manga tau dayn kātu'niyu na minsan ikaw mismo, di' da isab kaw mabaya'. Ha? Duma mag-agad iban sin sila. No? Awn da isab manga tau, sobra in manga dayaw. Ha? Tabiya' lang isab, no? Siguro, pero amun, magkuwan na dyan kita, no? Magsabunnal lang kita, prangka-prangka lang, no? Awn nga time, bukun pa dugaing tau, mismo pamilya mu, di' kaw mabaya' ha addat niya. Ha? Amu lang yadtu, hangkan na nga in pangasubu duun, no? In pangatud mu ba pa dugaing tau, amun mismo ikaw in nakasaksi' atawa diyungug mu sadja. Diyungug mu sadja. Kaya tamu, baka isab ba ini atawa pa manga kabarangay nagdurungug tu. Ini, amu yadtu in malingkat ta taliun. Ha? Ini, masakit ba? Mataud tau. Way mu padihilan, no? Na itu dali chance na in siya kakilahan first hand. Hati niya, way mu dihilan waktu na ikaw mismo in, iban laung ta, di ba? In tau ba amun kiyalilisuan mu, in pangasubu ku, kiyakilahan mu na ba tuud siya? Oo. Kita' mu magsusung in tahun, magsusung in adlaw, laung pa nga, no, sin manga advice sin manga kamaumaasan. Ini wayruun tuud, di ba? Wayruun tuud dumaug. Ha? Minsan in ikaw biya' yaun, adlaw ini laung niya marayaw. Awn isab waktu. Sumakit sadja in ipun mu, manjari mahinang mangi' in addat mu. Di ba? Yung mabait ka ngayon, pero dahil pagka kinabukasan, sumakit lang yung ngipin mo, pwede ka maging masamang tao. Bunnal niya, no? Malawa' in, amu laung niya, malawa' in na pagkakalmado mu kasi sumbra in sakit. Awn kasi waktu, ha? In addat ta, bukun amu in laung niya hisiyu kita. No, awn kasi time, miyamagad sadja siya ha bang unu in parasahan ta. Di ba? Kung ano yung pakiramdam natin minsan, no? Hangkan na nga, yadtu lang in pangasubu isab kabarangay, no? Amun ini pagkatu' taniyu ha adlaw ini. Amun, sambat pa, ayaw mu laung niya, no? Bukun in alta' awn kita di ha dunya, yan siya. Mataud in function, mataud in amun, kumbaga ha Tagalog pa, benepisyo. In makawa' ta duun. Di ba? In katan kagunahan. Kagunahan mu automatic. Ha? Sa' bang kaw laung niya ini kulang in awn kita, medyo alanganin. Sa' yaun laung niya in manga biyaan, di' kita makakumpiyansa. Bunnal, in kaibanan laung niya na hangkan na nga automobile sa lugay buhi', amu laung niya ini usalun, oo. Di' tauun. Bunnal da isab, hangkan na bihaun manga panyap. Oo, bang kaw taga panyap laung niya. Manjari mu siya tauun. Para isab laung ta di' makanat, di' malawa'. Ha? Sa' bang laung niya amun tauun mu para di' siya magkangi'. Di' na ku istoryahan, bukun yan hat nakaminsan. Mas mataud panyap nagkangi' ha lawm tauan. Dayng sin amun, ha, amun ha lawm usalan siya, no? Amun iyuusal mu siya. Di ba, mas maraming gamit nasira' kasi nakatago kaysa sa ginamit mo. Oo. Ini manga sapatos, no, amun magbiyaning-biyaning yan siya, ha tauan. Tiyaw, di ba? Tiyaw mu na nga. Awn aku story duun na manga sapatos, ha? Ini, awn hambuuk adlaw, ini, inday ku, bang mayta', minsan aku nainu-inu, sampay biya' yaun, no, nainu-inu aku. Hambuuk adlaw, tiyawagan aku sin ama' ku. Ini, nangasubu. Laung niya, "Kamusta? Maunu nu kaw?" Laung ku, "Okay ra isab, biya' yan. Ini, busy-busyhan lang." Ubus laung niya, iyasubu niya aku, ha, ini, awn pa sapatos mu. Sana all, ha? Siyempre, ama' mu yadtu, ha? Ikaw, unu in parasahan mu, bang kaw asubuhun, ha? Iyasubu niya aku, "Awn pa sapatos mu?" Laung ku, "Awn pa isab." Oo, laung niya, "Okay pa. Pila in taud?" Laung ku, "Duwa." Oo, laung niya, "Hawnu mu bini?" Na, laung ku, biya' na, siyempre, kuwan kita. Maingat isab kita mami', no? Laung ku, bini ku, laung ku, kuwan, ini, biya' ini, biya' ini, yan. Laung niya, bukun ba'gu. Dihilan ta ku laung niya sin. Pami' ku laung niya sapatos mu. Uy, kibla, siyempre, oh. Kati ku, no, ikaw, ha, nagdurungug biya' yaun, di' kaw kublaan. Siyempre, aku, ini kiblaan sab aku, laung ku, uy. Unu awn? Laung niya, wayruun sadja na, kiyatumtuman ta ku, natali' ku sadja, ha? Pami' ku laung niya sapatos mu. Manga pila sin. So, laung ku, bini, awn aku kaingatan, bini laung ku in price. So, dihilan niya aku sin. Hawpun ta in story, dihilan niya aku sin, nami' aku sapatos. Pagbi ku sin sapatos, ba'gu. O, siyempre, ba'gu, ha. Na, siyempre, taw-tawun mu, ha. Usalun mu, adtu, ubus bang mangi' in hula', di' mu. Bang mangi' in hula', hitaw na isab, ha. Kasi, di ba, pag ba'gu sapatos mu, tapos maputik, tapos puti' pa. No, madumihan. Kaya damalu in sapatos di aton, no? Oo, mangkuwan dayun, ha? Unu ini? Maluma' agad. So, way ku usal, tiyaw ku. Na pagtaw ku sa kabarangay, yaun kita' mu in nag-happen, no? Bigla' nagkuan. Akil, pandemic. Nag-lockdown. No, di ba? So, di' ku na ito i-detalye kaniyu unu in nag-happen, ha? Di' kita makaguwa', no? Tambul in manga dagangan, no? Mismo nga, minsan hi Sir Manny Pacquiao, laung niya pa nga yadtu, ha? Hambuuk ini, I mean, bukun interview, no? Siya mismo nakabayta'. Laung niya, ha waktu biya' yaun, ini minsan pa, awn sasakatan mu, awn malingkat badju' mu, awn malingkat bag, sapatos, katan, no? Kapanyapan mu, di' mu mausal. No, minsan biya' diin pa in lingkat niya, di' mu mausal. Bang mu manjari usalun, no? Atawa mabaya' mu usalun, na siyempre, ha lawm bay sadja kaw. Oo, sa' di' mu laung niya marama, amu laung niya mamanaw-panaw biya' yan, ha? Oo, kasi di' pwede. Di' pwede sali. Sa' yaun, ini, didtu niya na iyan, na bunnal-bunnal tuud na in manga kapanyapan, ini, bang awn chance, no, atawa awn laung niya adlaw, atawa awn waktu, pwede mu siya usalun, usala. Kasi bang mu di' usalun, tawun, ha? Tsenebes, no, atawa awn time, mas gam man siya magkangi' ha lawm taw-an. Dayng sin amun bang mu siya usalun. Di ba? So, balik kita didtu, ha. Dihilan aku. Oh, biniyan aku sapatos. So, amu yadtu iyusal ku. Ubus, siyempre, bigla' nagtambul, no? So, way, di' ta mamasyal-masyal. So, ha taw-an. Ha taw-an. Ha, ubus yadtu, way ku ini tiyali, no? Way ku sab kiyalupahan. Sa' malugay. Malugay siya ha taw-an, pila bulan yadtu, ha taw-an. So, ini aku, ha pikilan ku, yadtu siya ha taw-an, so, di' siya magkangi'. Di ba? Di' siya masisira'. Sa' kita' mu, after siguru unu bulan yadtu, ha? Amun biya' gimam-gami sa biya' yan, awn na ini panaw-panawan, no? Kapamasyal-masyalan. Yukab ku. Kasi nga usalun ku. Kita' mu na nag-happen na sapatos, no? Kangi'. Nagkangi' na siya. Ha? Inday ku bang unu, nag-aknit-aknit na, nalarak na. Basta ini, ha? Yaun, di ba? Ikaw, di' kaw mainu-inu, yadtu ha taw-an. No? Pati yung idea natin, di ba? Kapag nakatago, nakatago yan, safety yan. No? Ibig sabihin, kuwan, talagang naka-preserve. Oo. Pero mayta' yadtu? Ha? Yadtu siya ha taw-an. Gam man siya nagkangi', no? Mas lalung nasira'. Hangkan na nga, no? Kita' mu kabarangay, in unu-unu katan, bang mu yan ha taw-an, magkangi'. Ha? Magtau kaw laung niya sakit atay. Di ba? Tauun mu. Di' mu guwaun. Di ba? Di' mu higuwa'. Di' mu laung niya hi-release. Hitau mu siya. No? Yari pa ha, awn pa, di ba, siguru ha manga nagdurungug, yari mapatumtum ku sadja sa kaniyu ha. Bang kamu awn tiyatau pila tahun na, manga sin niyu yan. Oo, siguru way niyu biyutang ha manga bangko. Oh, yan, no? Tali lang, tali lang na de ustedes, no? Sabi ta, unde alkansya, o unde kayu ya pone el de ustedes sen, kuanto año ya sen, no? Pabor, no? Manjari, ha? Oo, ibut-ibut, no? Check, check, checkun niyu. Checkan niyu bang masi pa. Bang yan pa masi. Ha? Kasi baka malugay na. Ha taw-an, no? Nagkangi'. Iban gam man nagkangi'. Hangkan na nga tiyau' para laung niya di' malawa', iban di' mausal utu' mu bin. Sa' mayta' gam man nagkangi'. Ha? Ha taw-an, kiyalupahan, kiyapasaran, no? Gam man nagkangi'. Di ba? Mas lalung nasira'. Tinagu' mu na nga. Hangkan na, no, yung ano, mga bagay, no, na itinatago. Kasi mayta', panyap. Subay yan usalun. Subay yan usalun, no, di' mu tauun. No, hindi mo lang yan basta-basta itatago. Dapat ginagamit, no? Gagamitin yan. Gamitin dapat. Oh, so, biya' da isab kabarangay, no, in unu-unu katan, bagay, yaun, bunnal masakit, no? amun bukun siya buga'. Hangkan na, yari sadja, yari sa laung ta, no, in dayaw, hangkan na nga in kiyalingkat tuud. Dihil kātu'niyu, no, patumtum, iban banda' isab, ha, yaun, amun bang kita in nakadusa, mas lalu. Di ba? Subay tuud, no? Kung tayo yung nakamali, talagang dapat, no? Dapat talaga humingi ng tawad, no? Subay tuud kita mangayu' isab, no? Magpatibaba. Mangayu' kita maap. Ha? Kasi, yaun, unuhun mu, darahun mu siya. Di ba? Dahun mu yan madtu mari. O, tawun mu. Sin manjari mu ra isab tuud yan, awn pinakasimple, no? Ubat. Di ba? May pinakasimple, pinakamadaling gamot para diyan. Unu yadtu? Ha? Amun mangayu' kita. Di ba? Mangayu' kita kamaapan. Nasa kita. Iban, kita mu isab ba, yari amun, di' kita mabaya' lingug. No, tabiya' isab ba, yaun, di' mu sadja kahatihan. Awn manga tau, mabaya' sila mas malingug, no? Mas keri sila complicated. Ha, mas mabaya' sila amun mas malingug. Oo. Ini, dayn sin awn pinakasimple. Ha? In pangatayan, bang wayruun in kasannyangan, no? Iban laung niya amun kahanungan, dayn ha Tuhan, asal di' ta kaingatan bang biyadiin. Sa' bang mu siya kiyananaman. Di ba? Bang mu kiyananaman na in parasahan sin masannyang, di' sa kan mabaya' na magbalik. Ha? Hangkan na isab kita' mu isab, no, di kātu'niyu ha Zambasulta, Zamboanga, Sulu, Basilan, Tawi-Tawi. Ha? Ini hambuuk ha manga kabayaan ta. No? In amun, di' na kita mabaya' sin malingug. Kasi mayta', kiyasulayan ta na. Iban kiyananaman ta na, in parasahan sin masannyang ba amun biini, no? Hangkan na nga, yaun, minsan in amun manga situation natu' taniyu limabay-labay yaun, di ba? Amun magtuy kita, no? Dihilan magtuy kita update, report, sin manga sila, no? Amun ha manga isab way pagbati' laul, no? In manga officers, no? In manga naghihinang isab amun nagpapalaggu', di ba? Amun ini ha program sin patuytuy magpasannyang laung ta, no? Sin kawman, sin hula'. Oo, di' na sila mabaya' sin magbalik madtu pa amun malingug. Iban, di ba? Hangkan na nga, no, mas ini, awn kaibanan, laung pa nga nila, no, ini, lumawag kita. Di ba? Lumawag kita hula' na masannyang, no? Bukun yadtu, bukun mabuga'. Di ba? Amun, mabaya' lang kita sa kabarangay na in waktu, ha, misan laung ta amun ha maniyu'-tiyu'. Oo, hawpu' waktu. Ini awn kita isab, dirihil kātu'niyu adlaw-adlaw, bukun kita sigurado, no? Misan amun biyaun sadja. Di ba? Ini unu awn kita biyaun, ikaw biyaun nagdurungug, no? Siguru makusug pa, mataud pa, ini, unu, makusug pa in baran, no? Mataud pa in biya' manga manjari hinangun. Sa' di' kita makakumpiyansa. Laung pa nga kāku' sin hambuuk IP leader, no? Siguru nagdurungug siya, "Hello, ma'am, good morning," no? Salam isab kaymu. Laung pa nga niya kāku', "Utu' mu bin, ha, ini makainu-inu, no? In manga tau kakilahan ta, yaun, biya' kanu-kanu ra, no? Parang kailan lang. Nakasama mu, nakausap mu, no? Nakakwentuhan mu laung niya biya' na, makusug in baran, oo, malasig, wayruun kakitaan mu amun paglammas sin baran nila. Sa' kublaan na lang kaw, makarungug kaw, ini update, tawag, ha, kaingatan mu na in hi biya' ini, hi siya, wayruun na, makainu-inu. Ha? Ubus, put man kita yari pa masi-masi. Ha? Oo, in sila amun, bukun kita mag-compare. Ha? Oo, bukun kita isab amun ini hikuwan ta in tau, no, kinukumpara natin yung tao. Pero minsan, di ba, amu laung niya, bang mu kita-kitaun sadja, bang alta', panyap in pagbicharahan ta, siguro mas marami sa atin ang nakakalamang. Sa' bang ikaw iban sin aku isab kaingatan mu kiyahatihan mu na in unu-unu katan ini ha ulung sin Tuhan, mahunit bagay, mahunit kabarangay in amun magpataas tuud sin pangatayan. No? Iban amun magpataas kita sin baran ta, no? Ini mahunit mu yadtu mahinang, atawa minsan mari taliun mu, ha? Biya' amun mangituk kaw. Mayta', kaingatan mu, ulung da kuman sin Tuhan isab in yari kita. Oo. Ulung iban kuwan niya, no? Hangkan na nga laung pa didtu, ini ibut-ibut. In alta', in panyap, awn kaw, laung, bukun mu yan tawun. Usalun. Na? Usalun mu pa baran mu, manjari da isab, usalun mu hipanabang ha pagkahi mu atawa ha dugaing tau. Ha? Bang isab labi-labihan, si sobra-sobra. Oo. Awn yadtu story sin basketball player, no? Oo. Ini, kita mu na, ha manga basketball player, siguro manga nagdurungug, awn kita manga pamilya, manga athlete, awn kita manga pamilya na ini naghihinang, siguro manga biya' na, amun, oo, awn aku bakas pangtungud, inday ku mayta' way niya continue, swimmer. Oo, swimmer. Sin bata'-bata' pa kami, grabe siya, no? Mabiski, bang languy in pagbicharahan mu, bang amun contest, maglanguy, no? Swimming, ini, di ba? Kaingatan ta, no? Awn kita, unu ini, awn kita representative, no? Dii ha Mindanao, dayng ha Sulu, di ba? Kuwan, bang swimming lang in pagbichara mu, awn kita kuwan, no? Champion, di ba? Olympic. Ha, pero kaingatan mu, awn aku pangtungud bakas. Bata'-bata' kami. So, grabe, kakitaan namu' in manga patta' niya, no? Yadtu siya ha manga Manila, Cebu, Davao, hawnu-hawnu siya makakadtu. Bata'-bata' pa. Ha, so, papakita' niya yan kamu', biya' awn manga patta' niya manga artista. Oo, ini, kuwan siya, swimmer. Ha, ubus daran siya nagdaraug, no? Awn sadja siya manga medal. Inday ku mayta' niya way continue. Ha? Ini yadtu nga, no, bata', ubus, yaun, way na, way ba na kuwan marayaw magtuy, no, way naka-assist kaniya. So, inday ku sa bang unu ini story. Sa' yari, awn story sin manga athlete. Awn yadtu duwa, amu laung na greatest of all times, no? Oo, hati niya laung ta amun sila in biya' manga bang mu ini, bang kaw asubuhun, ha? Hisiyu laung niya in player kakilahan mu, basketball player. Di ba? Awn yan magti-answer ta. So, awn ini duwa athlete, sibu' in panayam nila. Sibu' na isab sila laung ta nagkarayahan pasal sin amun game, no? Dahil sa kanilang kuwan, sports. Pero, ha kuwan nila, no, ha survey, duwa sila, ini, in hambuuk, di' tuud kasuukan sin manga fans. Oo, sin manga, di ba, sin manga supporter niya, no, amun bang kita, bang ha social media pa yan, manga followers, no? So, di' siya kasuukan. Iban di' siya mabaya' magpasuuk, di' siya mabaya' magpaulin, di' siya mabaya' magpapatta'. Ha? Kuwan siya. Biya' siya ba, unu yaun, biya' siya snabero ba? Medyo biya' mataas in kuwan niya, in dahan niya. Kasi sambat niya, di' siya mabaya' magpakuwan, magpaulin. Ha? Ayaw niya. So, ini interview siya, yaun, kuwan lang, no? Para kaniya kasi, ini, simikat aku laung niya, iban maingat aku laung niya magpanayam, bukun pasalan sin hisiyu-siyu. Sa', dayn, ingat ku yan. So, biya' hāti in addat niya, medyo mataas in dahan niya. Ubus, ini karuwa isab, no? Yung isang athlete naman, grabe. Ha? Yaun, grabe isab in dayaw niya, sobra isab, limabi. Di' ba, ha? Yaun, bang siya, amun in sara' niya, bini addat niya. Bang siya magsud na pa tinda, sumud siya pa tinda, no? Hambuuk pa duwa atawa pa tu tau in librihun niya. Kasi nga dayahan siya, di ba? Sobra, no? Amun sikat, siyempre, sikat na, kuwan, player. Oo, atawa ini athlete, player biya' anu. So, sikat tuud siya. Iban, mataud na, no? Siyempre, mataud na yan in kuwan, mataud na yan manga scene nila. Oo. Ubus, ini, biya' hāti in hinang niya, no? Ganun yung rules. Biya' hāti in sara' niya. Bang aku laung niya magsud tinda. Oo, misan pa unu yan adlaw, unu waktu. Yaun, di' ku kalupahan, no? Atawa di' aku makalupa ini amun tumabang. So, manglibre tuud siya. Librehun niya. So, kiyakilahan na siya, no? Kiyakilahan na siya. Siguru bang awn time niyu, manjari niyu hi-research atawa asubuhun niyu in internet, issue ini. Kasi baka mainu-inu kamu, issue ba in biya' bayta' YouTube mu bin ini. So, yadtu ha, yaun, biya' diin in panghinangun niya. So, na-interview siya, iyasubu siya. Laung niya, ini, "Sir, mayta' ini," laung niya, "biya' ini in kuwan mu, no, biya' ini in hihinang mu, biya' ini in style mu?" Laung niya, siya mismu ini miyan, ha, laung niya, "Kaya mu, ini sobra na. Sobra na. Iban medyo malaas-laas na aku," laung niya, no? "Taga-umul na aku." Although taga-pamilya siya, no? Sambat pa niya, "In pamilya ku, kiyarihil ku na kunu' in manga kagunahan nila." No? Ya pwede yung dali, laung niya, biya' ano, yung mga kailangan ng pamilya ko, awn na sila. Sa' sobra pa rin. Sana all, ha? Di ba? Mapapa-sana all kaw tuud, no? Makayan kaw tuud, gampas siya. Pero kaya mu unu in bayta' niya, yaun, sobra na ini. Sobra na ini ha kagunahan namu'. Labi na ha kagunahan ku. Iban, di' ku na ini, laung niya, marakatan. Ha, di' ku na ini mara. Kiyarihil ku na, iban bunnal da isab, no? Ini sambat pa, bukun, kaya mu bukun ini isab amun buhi' baran. No, hindi naman pagiging makasarili. Iban bunnal tuud isab, ha? Ini, mayta' kaw magpalayu', no? Bakit mo uunahin yung medyo malayo? Sin awn da isab mas masuuk. Di ba? Sambat pa, biya' yadtu ba, no? Mayta' kaw magpalayu', sin yan da awn pa mismu ha daig mu. Hati niya, mayta' mu ini unahun in dugaing tau. Sin manjari mu isab unahun mu na in pamilya mu. Ha? Sambat pa, yaun amu laung niya, bang ikaw laung niya ama', atawa ikaw ina', atawa ikaw in tau maas. Pasaran mu isab in manga bata'. Pasaran mu isab in anak, di ba? Asawa, atawa hisiyu duun pamilya mu, amun kakitaan mu, manjari mu tabangun, pasaran mu sila. Unahun mu isab in dugaing tau. Biya' kita' mu, awn sala', di ba? Parang may problema din. Oo. Ha? Sin manjari mu isab unahun sila. Ha? Oo. Para kaku' sadja yadtu sa ba. So, laung niya, ini amun ha athlete yadtu, kiyarihil ku na. Ha? Kita' mu yadtu, kiyarihil ku na in katan sin kagunahan nila. Way na sila problemahun. Ha? Minsan pa yan, dihilan mu aku unu situation. Di ba? Sobra-sobra na isab tuud. Di ba? Nakalandu' na tuud isab laung niya in, oo. Pero ini bang aku, bang ku tali-taliun sadja. Ha? Laung niya, ha assessment ku lang. Bang unu in manga basic kagunahan nila. Para kaku', laung niya, kiyarihil ku na. Awn na sila katan, kumpleto na sila. So, unuhun ku pa ini. Sobra na. Tawun ku pa. Di ba? Tawun ku pa ini in sin sobra na man din. Di' na ini mausal katan. Na. Ha? So, unu in panghinangun niya, ini sakahaba' siya magsud tinda, di' niya tuud, no? Di' niya pagkalupahan atawa daran niya paghinangun. Kaya tamu unu, librihun niya. Ha? Daakun niya mag-grocery, siya in magbayad. Bayaran niya yadtu katan. No? So, bang kaw katimingan, bang kaw niya katimingan, yaun siya, hawnu siya nag-grocery, o siya yadtu kuridtu, matimingan. Ha, matimingan, yadtu kaw, na libre katan. Awn manga tau, no? Siguru isab pa manga nagdurungug katu'taniyu, awn isab manga tau, di ba? Nakalabay atawa nakasulay kita isab, nakakinamda isab kita sin biya' anu, anughara isab, no? Ini tabang na nara mu nag-agad atawa na, di ba? Ini nara mu nag-abay, ha, na nag-grocery. Oo. Ha? Kasi laung niya, mayta' ku ini hitaw'. Sin bang aku laung niya way na. Ha? Hisiyu pa ini? Hisiyu pa in umusal? Ha? In anak asawa ku, sobra na, awn na sila. Hangkan na kabarangay, bagay isab bihaun, no, amu yadtu sa' in patumtum katu'taniyu ha adlaw ini. In unu-unu. Ha? Kaingatan mu yan, ha padlima mu bihaun, nagdurungug ini bang sobra atawa kulang. Manjari mu usalun ha manga kagunahan, bang isab labi-labihan, manjari mu isab hipanabang ha kaibanan. Ikaw in mami', hawnu ha duwa yadtu. Magbalik in program ta Radyu sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan, yari na laung ta, no? Isab standby, ha, iban mag-water break na ayaw tumubin. Magbalik in program ta manga tuwan, manga dayang, dii ha 1116 DXAS, your community radio, Radyu sin Kawman. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Magtumtum kaymu usa ka waktu. Bang kaw wayruun di ha daig ku. Ayaw masusa atay parayawa. Kasi lasa ku di' da mapinda. Kari kaw tuwan ayaw magluman. Misan sasaat sadja in ubat tumtum lalikaw ra. Bang kaw manaw pa malayu' pag-ara ku, di' ku katahanan bang kaw way di ha daig ku. Salugay ta buhi' di ha dunya, maghagad kita duwa. Salugay ta buhi' di ha dunya, magkasi-lasa. Magtumtum kaymu sa kabawa' pasangan, minuwi' pa hula' sambangan. Bang ku ikisah pasal kita duwa, ha jantung yan ayaw kaw malupahan. Mapanumtum kaku'. Bang di' ku na katatasan, dibangun ha kapagayan. Bang in susa di' na marang kalangan ini, dungugun ku bang isa-isa. Malugay na in masa, in baya' ku magkita', in lasa ku kaymu masi masirang. Dayang kaymu. Bang di' ku na katatasan, dibangun ha kabagayan. Bang in susa di' na marang kalangan ini, dungugun ku bang isa-isa. In kataykud ku atay nangasubu, nabutas sadja kita way nakalu. Malugay na in masa, in baya' ku magkita', in lasa ku kaymu masi masirang. Panumtum kaymu. Bang di' ku na katatasan, dibangun ha kabagayan. Bang in susa di' na marang kalangan ini, dungugun ku bang isa-isa. Kalangan ini, dungugun ku bang isa-isa. Unang Tugon. Unang Tugon. Serbisyo Publikong Aksyon. Ang sunog ay isa sa mga mapaminsalang kalamidad. Kaya nitong tupukin ang mga ari-arian, wala rin itong alinlangan sa pagkitil ng buhay. Narito ang ilang tips para makaiwas sa sunog. Iwasan ang electrical overloading sa tahanan. Tanggalin din sa plug ang mga kagamitang elektrikal gaya ng TV at plantsa matapos itong gamitin. Tiyaking walang tagas o leak ang mga stove o LPG sa inyong bahay. Ilayo ang mga bata sa mga bagay na madaling magliyab gaya ng posporo, kandila at lighter. Siguraduhing hindi nila maaabot ang mga ito. Huwag iwang nakasindi ang mga kandila o katol. Laging i-check ang mga linya ng kuryente sa tahanan. Agad ipaayos sa electrician kung may pinsala. Maglagay ng mga numero ng fire department sa inyong cellphone o telephone directory. Sa panahon ng bagyo at sakuna, iba pa rin ang alisto at handa. Paalalang hatid ng himpilan ng Far East Broadcasting Company Philippines. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Alright, manga tuwan, manga dayang, yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman. Aku yadtu Mubin. Na, kamusta isab in manga bagay ta duun yan, no? Oh, magbalik isab ba yadtu, congrats ha manga dimaug isab ba yadtu ha kuwan ta, no? Ini pa-raffle ta sin anniversary last month. No? So, awn pa, di, awn nag-text. So, Mubin, awn pa ba next time? Awn pa, siyempre, ini, kuwan lang, tutuk-tutuk lang. And siyempre, manga kabarangay isab, pag-text kamu isab, no, para namu' ma-monitor in signal. Kamusta pa in datung sin signal mawn kaniyu, sin radio ta, kasi kiyata niyu, yan, hambuuk ha manga makarihil, iban makatabang isab sin kuwan ta, no, update sin operation, bang unu pa ba in gantian? No? So, ini bang kamu isab nagdurungug atawa naka-monitor duun, kamusta in signal ta? Loud and clear pa ba? Mawn pa ha manga barangay niyu, no? Kita' LD atun signal, manga kabarangay, ha? So, ini, again, yadtu isab in cellphone number ta, no? 0916-296-6625. Atawa isab ha ini Facebook account, no? Ha 1116 DXAS, your community radio. Okay, siyempre. Oh, masi-masi pa isab in topic ta bihaun, manga kabarangay, manga kabagayan, no? Siyempre, amun bukun mangi', di ba? Oo, yaun. In unu-unu isab tiyanum, atawa unu-unu in hihinang ta, atawa bang awn hihinang mu, tantu, siyempre, awn yan result, di ba? Bang awn, bang siya matalus na, bang siya maubus na, oh, ini, depende ra kuman bang unu in resulta. Oo, di ba? Ini bang para kaymu, marayaw, malingkat, no? Depende ra isab ha dugaing tau. Pero kaya mu kabarangay, ini in unu-unu katan sa bihinang ta. Awn siya, no? Awn kasungan niya. Basta sadja laung niya amun, awn kaw hinangun. Yadtu in kuwan didtu, yadtu in password. Ha? Yadtu in password didtu laung niya. Amun awn kita hinangun. Subay tuud kita awn hinangun. Kasi di' manjari, no? Di' pwede na wayruun. Ha? Ini ubus tumagad kita sin amu laung niya kaluunan. Hambuuk ha manga ini, biya' ba magpahinang kaw bay, no? Magpahinang kaw bay laung niya. Ubus, oh, siyempre, dihilan mu, no? Atawa bayaran mu in maghihinang bay yadtu. Sa' di' mu laung niya kadtuun, no? Wayruun hinangun mu para ma-monitor, para kakitaan mu, no? Ini pasaran mu lang. Ha? Pag-ubus kakita' mu pila bulan in lumabay, no? Kasi ikaw yadtu, wayruun kaw unu hihinang para kakitaan mu, para ma-monitor mu bang hihinang ba tuud in bay mu atawa in project piyapahinang mu. Ubus, natali' mu sadja hambuuk adlaw, mabaya' na kaw, mabaya' mu na kitaun, mabaya' mu na kadtuun. Ha, pagdatung mu, unu in nag-happen, pagkita' mu, wayruun pa unu-unu atawa way pa baya-baya. Ha? Kasi mayta', ini timagad kita, imangan-angan kita, na hinangun sin dugaing tau, minsan kita wayruun hinangun, di ba? Minsan kita di' na, ha, humibal. Bukun bihadtu, no? Ini, in unu-unu katan, makawa' ta, atawa ini dumatung siya, bang kita awn hinangun. Bang kita awn hinangun, no? Kabarangay. Iban hangkan na nga, ini, in unu awn kaw biyaun. In unu awn kita isab biyaun. Labi na. Bang isab ba, labay, no? Labay isab tuyu' iban hinang ta. Kaingatan mu mismu isab kabarangay, pa baran mu, pa baran ku na wayruun tau. Ha? Diyupang ku. Wayruun isab tau giikan ku. No, wayruun isab tau ini amun nagmula. Bat sadja kita isab sumanyang, kaingatan mu iban saksi' isab in Tuhan. Labay isab ini ha ulung iban anughara' pahala' niya isab ha tuyu' isab sin hinang hulas sangsa' sin baran. Awn kaw biyayaun, di ba? Bukun mangi'. Bukun mangi' in taga-alta' kita. Bukun isab mangi' in amun, mayan mu na in pagdaya. Amu laung niya, sambat pa nga yadtu laung pa sin hambuuk ha manga pinakadayahan tau ha dunya. Sambat pa niya, sobra na. Kaingatan mu, atawa kaingatan ta isab bang hawnu sadja in tubtuban. Ha? Minsan pa sakan laung ta umiyan bini, bini na in taud, no, billion laung niya. Kaingatan mu in tubtuban sin baran mu, bang tubtub hawnu sadja, iban kaingatan mu bang unu sadja in kagunahan mu. Ha, unu in kagunahan ta. Pasal mayta' in unu-unu katan, in katan ini laung niya hikabin ta ra. Hangkan na, bagay kabarangay isab patumtum kātu'niyu ha adlaw ini, way isab nagpasaula-ula atawa nag-iingat-ingat, no, nagpatumtum sadja, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya sa suku' sin nagdurungug isab ukab in lawang sin pangatayan, iban sin program isab sin ha radyu sin kawman. In unu-unu katan ini hikabin ta ra. Ha? Sa' in pagtabang, in amun dumihil kaw isab, ha? Yaun kagaanan, no? Makapagaan kaw isab parasahan, pangatayan sin kaibanan. Di' isab, amu laung niya, di' lugahan. Di' mu tauun. Pasal mayta' in unu-unu katan, dihil kātu', usalun. Ha? Usalun, pakitaun. Pakitaun siya pananamun, ini amun bang unu isab in parasahan, piyananam kātu'. Ha? In unu-unu katan, no? In anughara' pahala' awn kita isab, labi na tantu isab kabarangay, no? Minsan da kuman maniyu'-tiyu', minsan maniyu'-tiyu' da kuman isab. Amun, bukun mu bausun atawa hat isab, no, ini awn sadja kaibanan, tau, amun awam, ha, ini kiyasasakitan da isab, hangkan na, ini ha way tiyuud, napananam da isab kaymu in sakit yadtu. Ha? Sa' bukun yadtu hati niya sa' ukat na kita awn nagpananam kātu'niyu biya' yadtu parasahan, biya' yadtu na rin sila katan. Bukun, no? Bukun isab. Ha? Laung pa, huwag nating nilalahat. Konti-konti lang. Hindi todo. Kabarangay, in unu-unu katan laung niya, ayaw kaw laung niya magtau, magtipun sin unu-unu. Ha, tauun mu sadja, di' mu usalun, di' mu pakitaun, di' ha dunya. Asal hikabin da. Malawa', bang bukun malawa', awn pa kumawa'. Sa' amu laung niya sambat pa, no, huminang kita marayaw amun lutuun ha adlaw mahuli. Ha, amun ini in manga mahinang ta isab. Ha, yaun laung niya kapital. Biya' sambatun biya' yadtu kapital. Ha, in unu-unu katan kabarangay, no, yaun ini di' ta natagaran. Di' ta na natagaran amun didtu na, subay na kita, ha, muwi'. Amun subay na kita laung niya matay, ampa ta hinangun in marayaw, no, atawa ampa kita umaangan-angan. Manjari ta isab hipananam di ha dunya. Ha, minsan da kuman maniyu'-tiyu', lambung da kuman sin dayaw isab, ha, sin karayawan, dayaw sin Tuhan, hambuuk pa hambuuk kātu', ha lasa niya kātu'niyu isab, no, manjari ta hipananam ha pagtabang ha manga nagkakagunahan. Kabarangay, ayaw mu na tauun, usalun. Labi na isab bang mu kita', iban biya' natatab mu na rin, kiyananaman mu na isab na in manga kagunahan ku, okay na. In sobra, in labi isab, hipanabang ha pagkahi ta. In manga yadtu isab patumtum sadja. Magsukul. Aku yadtu mabin, yari sa program ta Radyu sin Kawman, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asabi, Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran. Magsama-sama kita nagbalik kunsum, di pa rin, ha way pagmiskin, way pagdayahan, 1116 DXAS, your community radio. Kamaya kamu na ran, ayad-ayad sin baran, mahuli. Wassalam. Halambay ta bayang-bayang ku, kita duwa ngan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amait na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemon pangintuman ta duwa. Ngampun ka bang niya sa dilala, atay ku maya subay duiya. Amait na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemon pangintuman ta duwa. Ngampun ka bang niya sa dilala, atay ku maya subay duiya. Amait na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. You're always in my heart. 11:16.